Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben nggeluh i bas doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh, e maka arah kebaktinta enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mere serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 279, bait si pertama ras si peempatken. Man banta kerina perpulungen, radu ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi inganta guna nehken pertoton, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Matius 6 ayat 6. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 270, bait 1 ras 3, ermengkah ras ertoto. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken kegeluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa alu ngendeken Kitap Ende-enden 353, bait 1 ras 3, O Tuhan si Melias. Perpulungen ipersilaken kami kundul. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli, kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta alu rende arah Kitab Ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 417, bait 1 ras 2, Kam Yesus Tuhanku. Perpulungen ipersilaken kami tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta, tetap seh rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta Kidung Jemaat nomor 41, bait 1 ras 2, Terbukalah Sorga. Perpulungen ipersilaken kami kundul. Gundari seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Injil Lukas bindu 18 ayat 1 seh 8. Enda siogeken secara antiponal, sibenaken kita si diberu ngogeken ayat si pertama, jenari terusken si dilaki bage seterusna. Lukas 18 ayat 1 seh 8 bagenda nina, Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, "Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku." Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, "Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur, dingen dungna iraukina ayongku." Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak si ipilihenNa, si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si sembah kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bujur ikataken kami man bandu, sebab i bas wari enda tetap igejap kami pengarak-ngarakNdu i tengah kegeluhen kami, igejap kami berkat berlimpah i tengah-tengah kegeluhen kami. Ate kami erlajar kerna kataNdu, gelah ngasup kami tetap ertoto ngataken bujur man bandu. E maka ngeranalah Kam Bapa i tengah pusuh ras perukuren kami, erkiteken kami enggo sikap guna jadi alatNdu beritaken Berita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Bapa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan perenungenta terambil i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, iogiken kami alu tunggal. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu? ItandaiNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndudingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe pagi bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako jadiken ia jadi bangsaNdu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh ciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Terjeng jenda ayat perenungenta. Mejuah-juah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh kita ku bas bulan kedua kita tidak beribadah, bersekutu, pulung meriah i tengah-tengah rumah pertotonna. 2 bulan bukan waktu yang sebentar, tapi 2 bulan juga ternyata, perpulungen si nikelengi Tuhan, banyak pengalaman baru, kebiasaan baru yang akhirnya menjadi normal untuk kita jalani dan lakukan setiap harinya. Dan mungkin 2 bulan ini pola kita berdoa pun berubah, di mana tuntutan masa yang begitu krisis ini pun mengajak kita untuk tetap berpengharapan kepada Allah. Pergeseran kebiasaan ini, perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkin juga membuat kita sadar bahwa dulu sering sekali kita berdoa mengharapkan sesuatu berubah sesuai kehendak kita. Maka sekarang nampaknya model doa yang seperti itu tidak lagi kita lakukan. Kita mungkin berdoa agar COVID-19 atau enggak virus corona ini itu selesai sesuai waktu kita. Kalau bisa Tuhan, sebelum Lebaran, kalau bisa Tuhan, sebelum ini, sebelum itu, dan rangkaian skema ataupun skenario yang kita utarakan kepada Allah. Namun nyatanya, itu pun tidak terjadi sampai sekarang. Apakah doa kita yang salah? Atau Tuhan yang tidak mendengar doa kita? Melalui kehidupan bersama di masa krisis ini, kita berdoa bukan lagi untuk didengarkan, melainkan semakin sadar bahwa doa yang adalah ungkapan perasaan kita adalah sebuah usaha bukan untuk didengarkan, melainkan mendengarkan suara Allah. Berdoa menjadi sebuah laku hidup kalak si erkiniteken. Orang percaya yang melampaui agama yang dianut. Artinya apa, perpulungen si nikelengi Tuhan? Berdoa tidak butuh agama. Berdoa tidak butuh engkau agama apa, engkau jabatan apa. Justru dengan berdoa itu adalah ciri seseorang percaya bahwa ada kuasa lain, yakni Allah yang menaungi kehidupannya yang fana. Kamis 14 Mei 2020 menjadi catatan sejarah dalam kehidupan kita. Secara global, setiap umat di segala penjuru dunia dan setiap penganut agama sepakat untuk berdoa bersama. Mendoakan, memohon kekuatan dan kesabaran untuk menghadapi musuh bersama ini. Bukan hanya di Indonesia, tapi secara global. Melalui doa yang kita lakukan ini, yang kita panjatkan kepada Allah ini, kita bergandengan tangan tanpa harus ketakutan tertular virus. Kita bergandengan tangan tanpa melihat perbedaan yang selama ini memisahkan kita. Kita bergandengan tangan untuk kembali secara sadar paham bahwa kita ini adalah seorang pendoa. Dua teks yang sampai pada kita di Minggu Rogate ini adalah dua model doa dari dua orang yang berbeda kelas sosial. Yang pertama, perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi ayat perenungenta i bas wari enda, 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Kita belajar dari Daud si ertoto ngataken bujur man Dibata erkiteken kai ibereken janji erpadan Dibata guna tetap memberkati, guna tetap masu-masu kerina keluarga, kerina keturunan Daud sampai waktu yang tidak bisa Daud sendiri bayangkan. Daud mengucap syukur dalam doanya karena mendengar dan meyakini apa yang dikatakan Nabi Natan kepadanya terkait janji Allah. Allah berjanji menyertai keluarga dan keturunan Daud sampai hari-hari ke depan, yang membuat Daud terheran-heran dan kemudian mempertanyakan keberadaan diri dan keluarganya. Ayat si 16 seh 17 merupakan sebuah pertanyaan eksistensialis. Daud merasa begitu hina. Daud merasa begitu lemah, berdosa, tapi di saat bersamaan dia pun yakin Allah tidak pernah lupa untuk menepati janjinya. Doa ucapan syukur yang disampaikan Daud menjadi wujud pertanyaan eksistensialis diri Daud yang merasa dia tidak layak menerima apa yang dijanjikan Allah. Hal yang berbeda dengan Daud terjadi dalam narasi perumpamaan janda ntah pe diberu si mbalu ras hakim si la berkenan i hadapan Dibata. Lukas 18 ayat 1 seh 8 enda menceritakan perjalanan pelayanan Yesus dengan para murid dari Galilea menuju Yerusalem. Saat itu Yesus mengajarkan para murid pentingnya berdoa dan menjadi pendoa siang dan malam. Seorang janda yang sadar betul bahwa jika dia memakai logika, jika dia mengikuti apa yang stigma masyarakat pakaikan kepada dia, maka dia adalah seorang yang jarang didengar dan diperhatikan. Jadi sebuah ironi, dia tetap berharap pada seorang hakim yang tidak berkenan di hadapan Allah. Bagaimana mungkin dia bisa begitu yakin perkaranya didengar? Tapi keraguannya tidak ada dalam dirinya. Dia tidak pernah meragukan eksistensialisnya sebagai seorang janda, sebagai si diberu si mbalu. Tapi ia tetap bertanya, tetap berharap pada hakim yang tidak berkenan tersebut. Ada sebuah keyakinan yang mendorong seorang janda tersebut untuk tetap meminta agar masalahnya diperkarakan. Narasi janda yang memiliki keyakinan tetap untuk meminta mengajarkan kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, pada sebuah kesadaran spiritualitas yang membuat kita bertahan. Karena kita meminta kepada Allah yang selalu menepati janji-Nya. Janji, karena Allah selalu ingin memelihara kehidupan kita. Allah yang tepat janji-Nya seperti Allah yang disembah oleh bangsa Israel dan keturunan Daud. Allah yang sama juga yang mencipta seluruh kehidupan kita. Dari dua narasi ini, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita belajar dua hal. Yang pertama adalah kita paham betul, dan ini harus terrema dalam kehidupan kita, ketika kita berdoa, kita berpusat pada karya Allah. Sehingga berdoa bukan berarti didengarkan, melainkan mendengarkan karya Allah dan terlibat di dalamnya. Kita mendengarkan suara Allah dan juga melakukannya dalam keseharian dengan tetap saling tolong-menolong. Solidaritas sosial yang kita lakukan menjadi wujud nyata doa kita terhadap permohonan penyertaan Allah di kehidupan kita. Banyak sekarang jemaat, la terjeng GBKP Depok, tapi seluruh umat di Indonesia ini kemudian berlomba-lomba saling tolong-menolong. Karena yakin betul, tanpa ada aksi, tanpa ada usaha, doa itu sia-sia. Yang kedua, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ketika kita berdoa, kita harus mempertanyakan kelayakan diri kita yang akhirnya berujung pada sebuah keyakinan bahwa hanya kuasa Allah yang melayakkan kita menerima berkat-Nya. Hal ini menjadi kunci kesadaran kita, perpulungen si nikelengi Tuhan. Kunci kesadaran kalak si erkiniteken bahwa doa, toto si ijabap Dibata adalah karena keleng atena, karena kasih-Nya, dan bukan karena kita layak menerimanya. Oleh karena itu, sudah semestinya dalam kesadaran bahwa kita ini penuh dengan ketidaklayakan, di dalam setiap doa yang kita panjatkan, kita mengucap syukur. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, jangan sampai luput kita mengucap syukur setiap harinya di dalam kehidupan kita kepada Allah. Mungkin di masa-masa yang krisis ini, muncul pertanyaan dalam diri dan hati kita. Bagaimana pendeta bisa mengucap syukur dalam doa kita kalau pekerjaan pun kita tidak punya? Bagaimana bisa mengucap syukur kalau orang yang dikasihi pun harus meninggal tanpa kita jenguk, tanpa kita hantar? Bagaimana bisa mengucap syukur walau setiap hari kita dihantui ketakutan dan kecemasan? Di sinilah kita kembali sadar, perpulungen si nikelengi Tuhan. Mengucap syukur tidak selalu perihal hal besar. Mengucap syukur tidak harus terlihat pada apa yang wujud kita sentuh, kita pegang dan nyata dalam kehidupan kita. Melainkan mengucap syukur artinya di masa yang krisis ini, di masa yang begitu banyak perubahan ini, kita mau belajar melihat keindahan dalam kesederhanaan. Selayaknya tetap kita memilih untuk bangun dari tidur kita dengan semangat. Kita mau belajar melihat keindahan dalam kesederhanaan. Selayaknya tetap memilih berjuang, walau menyerah tidak ada yang menyalahkan. Kita melihat keindahan dalam ucapan syukur kita, dalam kesederhanaan selayaknya, tetap mau berharap dengan optimis, walau pesimis tetap kita rasa. Berdoa dalam ucapan syukur adalah pilihan kita untuk tetap hidup bersama Kristus yang selalu menepati janji-Nya untuk memelihara kehidupan kita. Daud dan diberu si mbalu e, dalam segala keheranan, dalam segala ketidaklayakan dirinya, dia tetap meminta dalam bentuk ucapan syukur, karena yakin betul Allah tidak pernah lupa untuk menepati janji-Nya memelihara kehidupan mereka. Saya ingin menutup renungan ini dengan mengutip dan menambahkan apa yang Presiden Jokowi katakan saat doa bersama Kamis lalu. Kepanikan adalah separuh penyakit. Ketenangan adalah separuh obat. Kesabaran dan tetap berdoa adalah titik tolak kesembuhan dan pertahanan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ingan kami ngerana, ingan kami belasken pertoton kami, ingan kami erpengarapen i tengah-tengah masa si begitu krisis enda, Bapa. Tek kami, Bapa, i bas kecemasen kami, i bas ketakuten kami, kuasaNdu melampaui segala gundah gulana, segala perasaan negatif yang menghantui keseharian kami. E maka erpengarapen kami tetap man baNdu, Bapa. Gelah ngasup kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Gelah arah pertoton kami, igejap kami Kam hadir i tengah keseharian kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, sibar kuasana. Janari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, terambil i bas Masmur 125 ayat 1 ras 2, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, ntegu la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta, rende kita arah Kidung Jemaat 403 ayat 1 ras 3. Hujan berkat kan tercurah. Para pulung si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat, ertoto kita. Bapa kami, si sembah kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bujur ikataken kami man bandu Bapa, sebab i bas wari enda tetap igejap kami kesehaten si rehna i bas Kam nari. Janah igejap kami berkat i tengah-tengah kegeluhen kami, maka ngasup kami erkomitmen guna mereken persembahen kami i rumah kami sekalak-sekalak. Tuhan, pakailah kami, gelah ngasup kami mereken kegeluhen kami guna jadi persembahen si nggeluh, si merim i adep-adepenNdu. Janah pegegehi kami, Bapa, i bas masa-masa si krisis enda. Pengasup kami gelah ngasup kami tetap bertahan i tengah-tengah perjuangan kami enda. Erkiteken tek kami, Bapa, Kam si mereken gegeh kengasupen i tengah-tengah kegeluhen kami. Kami pe ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si muat mbagin guna menghadirken kebaktin virtual enda. Kam tetap si pengasup kerina anak-anakNdu enda, Bapa, gelah arah usaha, gelah arah kreativitas si ilakuken kami, terpuji ras termulia gelarNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Kami pe ertoto ngataken bujur man bandu, Bapa, kerna kerina usaha si ilakuken perpulungenNdu, maka ngasup piga-piga perpulungen i tengah-tengah runggun kami enda guna mengikuti rapid test i tengah-tengah kegeluhen kami. Amin gia lit ketakutan, lit hasil si la iarapken kami. Erpengendes kami tetap man bandu, Bapa, gelah arah kesehaten, gelah arah tes kesehaten enda, reh megegehna kami dalani wari-wari, reh megegehna kami erpengarapen man bandu selaku Tuhan Dibata kami. E maka iendesken kami kerina perencanaan ras usaha-usaha kami guna menjaga kesehaten kami, menjaga imun ras kiniteken kami, gelah arah kerina usaha si usahaken kami, Bapa, tetap kami paguh erkiniteken ras ngataken bujur man bandu. Pegegehi kerina anakndu si jadi perawat, tenaga medis ras dokter, ras kerina anak-anakndu si muat bagin i bas pemerintahan, gelah arah kerina anak-anakndu i bas usaha memberantas ntah pe mengurangi penyebaran virus corona enda, Kam tetap si mereken gegeh kengasupen ras tetap hadir i tengah-tengah kegeluhenna. Enda pertoton kami, Bapa, enda syafaat kami. I bas kerinana, alemilah salah ras lepak kami, gelah kami tetap layak erpengadap ras ertoto man bandu. I bas AnakNdu Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man bandu, Tuhan, Kam kap penggurungku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas dalanken mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man bandu, Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan alu kita ngendeken Kidung Jemaat 460 ayat 1 ras 2. Jika jiwaku berdoa. perpulungen si nikelengi Tuhan, mari kita ertoto bagi niajari Yesus Kristus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, erkiteken kebaktinta enggo dung, gundari paksana kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu.